Malawi ndi dziko limodzi mwa mayiko amene ndi osaukitsitsa kwambiri. Izizi ndi zosabisa aliyense amadziwa. Komabe ngakhale kuti ndife limodzi mwa mayiko osauka, sitinasauke kuchonse chifukwa ndife limodzi mwa mayiko olemera kwambiri makamaka tikabwera ku ziwerengero za zipani za ndale, chifukwa ndi ku Malawi kuli zipani mbwe. Endi kukhala mbwe kwa zipaniko kwabadwanso akuti chipani china chimene chili lede nawo kuzapikisana muzisankho mchaka cha 2025. Mwaziziwa langa dzina ndi Samavita, tate ndikuzeni nkhani yonse. Malawi wasanduka dziko loseweretsa tsopano pamene aliyense akazuka mmamawa akumangoyambisa chipani chake cha ndale ali phee zosamukhuza nkomwe. Ku Malawi kuli zipani za ndale zopitirira 50 koma kaziko kake kakang'onong'ono ngati ako. Ndiye panonso akuti kwabadwa chipani chatsopano, chipani chomwe chabadwa kumene chikutchedwa kuti Malawian Dream Party, chikuti ichocho chakonzekera kuzapikisanawo pa chisankho chimene chilipo mdziko la Malawi mchaka chino cha 2025. Mtsogoleri wa chipani chatsopanochi dzina lake ndi Musa Zalira, ndipo mkuluyo wanenesa kuti chipani chawo chikufuna kuthana ndi andale amene amangosintha zipani ngati malaya. Musa Zalira akuti chipani cha Malawi Dream Party ndi chokonzeka kulowa mu mgwirizano ndi zipani zokhazo zimene zayika achinyamata patsogolo. Koma akatswiri ena pandale monga a Siza Kondowe ayankhula zokhuza chipanichi ponena kuti kukhazikitsidwa kwa zipani zatsopano kukungoonetsera kupita patsogolo kwa ufulu wa demokrasi. Koma mkulu yakuti ndizovuta kuti zipani zizapambane pa zisankho zikubwerazi. Koma ngakhale kuti zinthu izi zili choncho, kuti mwina akatswiri ena akuyankhula nkhani zina, akatswiri ena akuyankhula zinthu zina, ena akuyankhula izi ndi izo, koma Musa Zalira imene wayambisa chipanichi akuti chani kwenikweni? Tiyeni timuzukute mkuluyo amene ndi Musa Zalira. Iyeyu anabadwa pa 23 March mchaka cha 1984. Iyeyu ndi wachinyamata olimbika pa ntchito ndithu, wanzeru komanso munthu amene tikhoza kuyankhula kuti wachikondi. Mkuluyo wakhala ali ndi maloto ofuna kuzayamba chipani chake cha ndale, ndipo maloto awa anamubwerera mu 2006 pamene anasankhidwa kukhala parliament for the prestigious Oxfam International Youth Parliament. Anali amodzi mwa achinyamata okwana 300 amene anali aphungu akunyumba ya malamulo achinyamata mu nthawiyo. Kenako anapita ku Sydney, dziko la Australia, kumene anakakhala kuyambira mchaka cha 2006 mpaka 2009 kupanga maphunziro ku university ya kumenekoko. Musa Zalira anapanga graduate ndi bachelor's degree in project management, komanso ali ndi master's degree leadership and change management kuchokera ku Leeds Beckett University mdziko la United Kingdom. Musa Zalira alinso ndi PhD ya business management imene anaitenga ku University of Malawi. Iyeyu wagwira ntchito kwambiri m'mabungwe amene si aboma aja amene pachizungu amatchedwa kuti ma NGOs. Iyeyi ndi wa business pansi pa Zalira Group of Companies imene ili ndi Zalira Gold Mines komanso Zalira Distribution and Zalira Tours. Koma funso ndikumati, kodi Malawi panopa chimene akufuna ndikukhala ndi zipani zochuluka ngati mchenga chonchi? Kodi zipani zonse zimene zilipo zokwana 50 chakutizi mulibe anthu amene angatukule Malawi, koma Musa Zalira ndi amene angakwanise kutukula Malawi? Chabwino, kutukula Malawi kuli pamene popo, ndi angatukule Malawi kuti mwina mwake afike mpaka napati? Kodi chipani ichi ndiye chingakhale ndi chikoka mpaka nankuwina pa zisankho zimene zikubwera mchaka cha 2025 pa 16 September pano? Okay, Malawian Dream Party ali ndi kachizindikiro kawo kofana nako mzochitika ndi chipani cha UTM. Makalazi amene akugwiritsa ntchito ndi ofanana nako ndi UTM.
msogoleriyu akuoneka kukhala wachinyamata kwambiri ngati amenenso anali wa UTM. Are you guys thinking what I'm thinking? Isam mavita here. Taonera mavideo awiri amene ali pa screen.